Gitu aja repot. Repot. Repot adanya na itu. Mar torang pe topik hari ini, Utu, tentang apa? Apa? Polres Bitung ungkap kasus-kasus besar. Ha, jadi Polres Bitung dorang ada menoreh prestasi. Iya. Untuk dorang memberantas peredaran narkoba. Narkoba. Obat-obat terlarang. Iyo, jadi Kapolres Bitung AKBP Albert Sai dia bilang, itu operasi terbaru itu tiga kasus besar terkait peredaran sabu-sabu berhasil dibongkar. Iya. Jadi, apa, dorang ada tetapkan empat tersangka, Utu. Iya. Jadi memang katu orang Kapolres sekarang, Kapolres sekarang dorang dituntut sama dengan Pak Kapolri bilang to, dituntut untuk dorang bekerja lebih, apa, lebih cepat. Jangan sampai terlambat dengan orang-orang yang suka membuat onar. Juga dorang, apa, yang sekarang lagi meresahkan masyarakat Bitung dan orang-orang yang akan ke Bitung, toh? Hati-hati di jalan. Iyo, karena ada kasus-kasus, apa, pembunuhan yang sempat ada, toh? Iyo, tu da viral tu hari. Warga di Bitung, yang terjadi di, apa, di Sari Kelapa. Iya. Itu Kelurahan Bitung Timur. Kelurahan Bitung Timur, tu baru-baru. Sekarang le kok nentau kan, tu di Bitung itu so top dengan panah wire. Iyo, taheran deh. Berarti itu ada dong pe tampa yang jaga beking-beking tu barang itu. Itu, no. Jadi itu, apa, kerja sama dengan masyarakat. Peran penting masyarakat, tokoh-tokoh agama dan tokoh-tokoh masyarakat. Betul. Untuk supaya cari tahu, kong lapor, kasiang. Memberikan laporan kepada aparat. Kong orang tua kalau so lia tu rupa mencurigakan, apa ngana beking itu? Iya, iya. Oh, nyanda, ini kok apa, kalau lia rupa berbahaya langsung tegor. Kalau perlu lapor. Betul. Pasti kan dorang akan dibina, toh? Iya, betul. Iya, terus padahal torang dulu ini kalau di kota Manado, di Sulawesi Utara pada umumnya, lebih terkenal deng panah asmara. Nyanda pernah torang bilang ada panah wire. Lebih baik panah asmara daripada panah wire, toh? Kalau sudah bersungguh-sungguh, sudah ator. Mar jangan ngana panah kong salah. Itu le. Ngana mo panah di apel, kana di rambutan. Iya, atau kena di duriang. Ah, itu. Oh, duriang ciri. Tapala. Ka tapala, no tau jo dia duri. Jadi itu, ada, apa, Polres Bitung ada ungkap ini, apa, kejadian pembunuhan ini. Jadi, cuma waktu itu cuma 8 jam, dorang so dapa tangka ini. Cepat, dan dorang pe bekerja. Ini tim satu, patroli Tarsius, Presisi, dan Resmob, Polsek Maesa yang dipimpin Kanit Jatanseras, Ipda Stovi Tukung. Nah, itu. Jadi dorang so mengungkapkan, cepat. Akhirnya ini pelaku-pelaku untuk anak-anak masih remaja, itu, no? Masih umur 16, 17 tahun, anak polo. Mo jadi apa kasiang ngana pe masa depan? Musti bapikir bae-bae. Apakah ngana pe cita-cita menjadi seorang pemanah? Iya. Pemanah wire? Lebe bae ngana latihan jo olahraga. Latihan panah ko apa? Sapa tau ngana jadi juara. Maso pra-PON, kong PON ngana jadi medali emas. Napa dapa bonus ngana pulang kamari. Apa dang? Daripada dapa loku, daripada dapa loku. Lebe bae dapa bonus. Kong sudah manangis-manangis, minta maaf, minta ampung. Nda, musti ada, musti kalau dorang dapa tangka, musti ada kase tu dong pe apa itu, dorang bilang efek jera. Jangan langsung, oh, lantaran dia masih muda, nyanda si apa. Oh, jangan sebenarnya. Jangan, nda ada. Jadi orang tua le jangan so bagitu kong manangis-manangis. Aduh, bapak, kasi kaluar pa dia, jangan. Harus ada efek jera. Supaya dia tahu bahwa itu kejahatan itu tidak baik. Tidak baik. Toh? Deng masih remaja-remaja bagini, ngoni pe masa depan kasiang. Aduh, bagimana dang? Iyo. Kalau itu kwa karena apa? Bergaul-bergaul, kumpul-kumpul, toh? Padahal itu nyanda ada guna samua. Kadang-kadang juga ya. Dan orang tua harus, apa, tetap kontrol tu anak-anak. Kalau ada anak-anak remaja, torang kontrol. Jam berapa ini dia belum pulang? So itu, jam berapa dia belum tidor? So boleh jo, pi cari jo. Kadang-kadang kok torang umpamanya, untuk kan pe pengalaman kemari, di bergaul dang. Serta so apa, dapat telepon kemari dari torang pe orang tua. Sapa itu tu batelepon pa ngana? Aduh, tapi mama, ah, ngana do rupa anak mami, bas jam bagini le so pulang. Ah, jangan dia bilang bagitu, nyanda usah, biar jo. Usah taru kira tu bagitu. Kalau memang sudah apa-apa, ini demi ngana, iyo to, ngana pe hidup kemudian. Ngana pe, apa no, masa depan. Masa depan. Jadi kalau orang tua so tegor, dengar. Kalau anak, aduh, dan itu kwa untuk bikin dong nda dengar apa? kalau dorang so mengkonsumsi minuman keras. Jadi dong so pikir dorang itu so benar. Itu, no? Dorang itu so betul untuk anak-anak itu. Iya. Jadi, apa, kembali ke torang, apa ini, torang pe pemerintah setempat, torang pe tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, yang lebih khusus, lebih dekat orang tua. Iya. Torang, apa, kontrol torang pe anak-anak remaja, supaya jangan bergaul-bergaul dengan hal-hal yang bikin dorang mo ancor dong pe masa depan, to? Ngana tre ada cita-cita so mo jadi polisi atau mo jadi tentara, atau mo jadi pendeta, atau mo jadi direktur. So jadi, so bergaul-gaul bagitu, bergaul tu bagitu, ya. Bukan berarti katu ngana nimbole bergaul. Boleh, boleh polo, iyo to. Jadi itu cuman torang musti lia depe batas-batas pergaulan sampe di mana. Jangan sampe torang terjerumus. Sama dia bilang, kan banyak kasus-kasus sekarang Polres Kota Bitung yang dapa. Iya, selain juga banyak sekali depe kasus-kasus apapun. Jadi samua yang terjadi di Bitung sudah dong, sudah dapa kendalikan. Memang itu belum samua, iyo. Cuma perlahan, dorang bahasa Langowan kok bilang step by step. So itu kita bilang. Perlahan-lahan. Kan itu kerja sama dengan masyarakat itu penting. Toh, keikutsertaan masyarakat untuk lapor. Kalau ada hal-hal yang torang lia, oh, ini mencurigakan atau apa, nda beres, lapor jo langsung. Jangan torang simpang-simpang. Karena kalau torang mo lapor, torang pe identitas dorang nyanda mo bilang, nyanda. Tetap itu dirahasiakan. Iyo. Rupa baru-baru kan Kapolda Sulawesi Utara Irjen Pol Royke Langi kan bersama Wakapolda, dorang ada berkunjung to di beberapa polres. Polres, polres. Itu lalu di Polres Bitung, no? Bitung, Kapolda, kunjungan kerja. Ke Minsel, ke Bolmong. Untuk supaya kan mo cari tahu bagaimana keadaan di Polres ini, to? Iyo. Jadi bukang bagimana katu, ini juga kerja keras dari torang pe Kapolda. Iyo, to samua selalu ada, bukang sama deng penyuluhan dang. Pigi-pigi apa, pabilang kamari, cek, no, di setiap Polres. Tanya kalau bagaimana, apa ini, keamanan di Polres ini bagaimana? Iya. So terkendali, so kondusif atau belum, to? Kiapa ini kota ini so semakin kacau, iyo to? Kayak padahal dulu pe aman-aman. Kiapa ini apa ini, kampung ini so lebe bagini? Ah, itu katu selalu dia pigi. So itu selalu dia ingatkan. Jadilah polisi pada diri sendiri. Betul. Ah, juga polisi ini untuk masyarakat. Yang penting ngana jangan jadi polisi tidor. Dia nda mo bagerak. Iyo. Dia tidor terus. Bukan. Lebe bae ngana jadi polisi pada diri sendiri. Pada diri sendiri. Iyo. Deng ada lagi satu polisinya, apa? Apa? Patong polisi. Jadi itu bukang apa, torang juga dihimbau. Iya. Masyarakat, coba torang saling apa, baku-baku tolong, baku menjaga tu keamanan, kenyamanan yang ada. Baku kase inga bahwa ini yang bagus, ini yang nyanda bagus. Kan ada beberapa terjadi penganiayaan di Kota Bitung, macam-macam. Tapi sudah, samua so dapa ditangani oleh Polresta Bitung. Jadi sudah so aman. Aman samua. Itu katu juga peran serta dari masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama.